tel haiba kurung hanba haujik ti na khoi ani na luang lak pai gita na hei na sing tam duna lairak pa shayol ni phuga ni pan surakle haujik ti na khoi na sa gi naram dam da handuna luang lak pai na takpi tambi khrabana hei sing adu sizin naraga miyam gi thaugal taujaro ipa gi kurung hanba nang di pai mapukning parai set pangam dabana na tau telai hanbaga sangdam nabada na heigi na singi lamda khara solido aduna nang hayeng naran waida han khraba matung shayol mari gi matung da ipa gi da amuk hanna laktuna matam khara lairakho Hagani ipu gi yathang nanai na hiktok charoi nanai na khangja hijaba ei asi aigi itaw te leibaga sangam nabada matik chade haiba nanai aisu khangjai ngasidagi sayon mari gi matungda mafam asida nanai amuk laktuna ipu gi thogun tawjaragi Ho tari bro ai halak lene Oh moi mapa han birak labore amuk tanga birang khoko ai mai amuk da lauzaru khigi pa hi bima lao ipa pom gi lao Teleba nangbu lamsing lam takpirpa guru na sali haibagi matagumna mimang tumang khangdana nagna heli matagum utpadi imit asi onthok nareda Tao ai di tao la ko hogdre tao bo kadom da lingbi ka dori bano itaw su unakhidaba kuire haiduna taw hirom da sum kuithork banida ado itao ai itao da wa mata hajage itao gi amata pokchabi isanu pido ai di onthok nu nuksi jakre hayeng ai gi chanu pana pakhang sare pharak laga itao gi isado ai gi imau oigadori niko Hera itaw taibang da khungdarak triba mamagi pibung da leiriba angang nawa adubu nupane haibati haiban ba thoktrani taw itao natao gi mahaisi itao na masak khangbidraba male mamagi pibunung da leiriba angang na wado nupa oi gadori bani ni itao natao na haijabasi itao na munna umta khan phare to aisu yungi thabak khara lehori itao ga kona amuk unarasi ai chalage
He tengbanbada leiriba thawai panbulagtagi athoiba ikhorembigi khuyada ningaidana tumliba thawai nang saphonglaklo Nanaina khubam chetna paijariba yinbi asigi thawai asi nafamda sinazarbani ko ichu He tengbanba mapugo Nanay da malem asida mangan pibiriba numit Kaoba lai pangan adu hapiro Unamag tangoy olan biro ichu Karino, tawbiriba mataw asibo. Sidi loina mangledana. Karino, ima isa yauna tumnaba halage haribro. Itaw telaybna ayon lakjaba yaroy Guruna sali matagum kari napan aduk tawriba Mani heli matagum karigi aigi mibangda hajin ulibanaw Adu karigi Taibangdasu khungdaraktriba magi nupigi pibunda layriba angang nawa adu palladura karigi ayon karemnariba Ibong telhaybagi nupidi hauzik nawpuribani. Mana kari hairakpagino nangna duk sawridubo. Ya Mahi poktiba macha adugidamak Ay itcha nupibu mamau oye hairibani de Adu hairakpagibu kari tawi haibagi. Hagi tawduna pangangangba oirangbani. Nupi Mana iwanda Hairaktibu wapumsingdo phagi nate Mana mahi hele matagum Aibu thawai ustaduna nganglibani Yarese, madugidamak adu kana sawbigadaba natiye. Ibong telhaybana haribasing ado macha urani khanjaduna harauduna pangangangba oirangbani. Haujikti tapthabiro. Kunthau lembi Nang warabasu wana Nama nasa matam kharati leminaramu Guru na aibu sayon marigi matungda Magi manakta amukla o haiduna takbirakpuni Haujik sayon amadi haukre Sayon ahum ngay gidabu wani Adubo ay ngay raroy Chintadana guru gi manakta chattuna Guru gi yatang pangtukurani Ipu nanay lakchari Ipagi kurung hanba nataw telhaybana mahay masing haybada kumang thakini khanduna nang dinayumda pukning laytana layngamdraba maledana Ipu nasagi ihey mapung padri phawba Ipugi inaktagi hankhraroy Telhayba isi kayada laibak phakraba. Ihey haybadasu lamdam asomda aigi lamba laitre. Ichasu nupa ama phangjaragani. Aise kayada laibak phakraba. Tabiribra. Aigi pibuk nung dalairiba nawa asibu nupane haibase. Kamtaw na khanglibano.
Sinido Mahi Haiba Kutmaba Haibado Hayeng Aigi Ichanupana Sare Parak Labamatamda Itao Kurung Hanbagi Mamom Sunulaimado Aigi Monupi Oigadori Banini Itaugi Masanupido Aidi Ontok Nanuksi Zakre Ibung kurung hanbado. Mahi masing tamba mapung phadri haiduna. Guru na mahalako hairibado. Mahak amuk chatkadauribra. Yengonopi Nang Madugi Wado Chinya Tokpayaba Wana Teko Kanagumbana Hek Kankiba Takiba Toklabadi Aigi Itaugi Mikchat Sokani Ipu Nasana Kangja Hajaning He Punamak Nanaina Fungjare Adubu Tawai Tadok Tuno Satkrava Akchang Polang Amada Magi Tawai Merin Adu Abuk Hapsin Duna Hanagi Mato Gumna Tawai Hapsin Bagi Mahi Adumati Ipuna Nasar Takbi Kitri Kurung hanba taibang mapugi khutsem sigi wangmada aikhoina kaidong nungda khak chatnaba hotnaroidabani pokpa siba haiba si taibang semba mapu magi khutsemni nangna kanagumba miyoi natraga thawai panba posak amabu sirubadagi hingat hannaba hotnarabadi taibang semba mapu magi satna kanglon thugairabanina madugi mahut oina thawai amaga khushinnaba tabani nangna madumna taurabadi lanjadraba thawai ama nangna manghanba khakta nattana asibabu thawai hapnaba hotnariba nangondasu akaiba lakani maram masina kanagumba sikraba miyoi amabu nangna kaidaunungdasu hingat hannaba hotnaroidabani ipagi kurung hanba haujikti nangsu nasagi nahai mapung phare aduna naran waida hanjakro Hagani Ipu aduga amana nasagi asauba phathaba tamu taibang miyoibana asauba phathaba ngamdrabadi mahak adu mahai masing sunghai haitraba miyoi amaga pangkhakni haujikti nang nahai nasing natiksha na hairaba miyoi amani aduna asauba haibado nang na laina lakshinba ngamlagadabani nangi asaubadu nang na khudum chalhaudrabadi tungda ningamdaba kaya lakani Ipu